Back from the dead. Reka tubaramutse tuvuga ati bwakeye canke mwiriwe, bivanye naho muherereye canke n'amasaha murabiye ko ino video. Novuga ngo neza iki ni ca kiganiro twise ku gatumba iwacu. Ubu novuga ngo turi Intobwe, ni komine, novuga ngo ni komine Gitega, province ni Gitega, aho twari mu rukino rudasanzwe rwariko ruhuza abajene n'abantu bakuze. Tuvuze ati ntitwogenda tutabaganirije, kuko ni ibintu bisa n'imboneka rimwe aho abapapa usanga bariko bakina n'abana babo. Kumbure barashobora kubaramutsa kugira ngo bashobore kwidondora, batubwire neza ico urwo rukino rwari rugamije, intumbero y'urwo rukino. Rwari urukino ruryoshe. Inyuma y'iki kiganiro turaza kubereka ukungene rwagenze, ndazi muraza kuryoherwa cyane. Reka tugende tubaramutsa babidondora. Twatoye bamwe muri bo tubona ko boshobora kugira ico bavuze kuri runo rukino. Reka tubaramutse. Turabaramukije. Turamukije natwe. Umeze neza? Yego. Bashobora kwidondora bariko. Yego, nitwa Niyongere Thierry, nkaba ndi umwe mu ba papa, umwe mu bavyeyi baba muri quartier yacu. Yego, murakoze. Reka duhe ku wundi. Turabahaye mwiriwe. Mo nitwa Eric Soma, nkaba ndi umuvyeyi umwe aba ngaha muri iyi quartier ya Kanira kabiri iri ku mutumba wa Ntobwe, ikomine n'intara ya Gitega. Murakoze cyane. Turabona n'abandi bajene ngaha nabo nyene bariko barahura n'aba aye bakuze. Reka tumuramutse umwe. Murakoze, nanjye nitwa Iradukunda Clovis, nanjye ndi muri umwe mu baregwa b'aba bavyeyi bacu, nkamba muri karere ya kabiri. Murakoze. Yego, murakoze. Nitwa Akimana Gislain Sharo, nsanzwe ndi kizigenza w'umugwi w'abana bo muri karera ya kabiri. Murakoze cyane, mwabyumvise. Reka kumbure ku rukino rwariko ruraba tubaze mbega runo rukino ukuntu tubonye n'urukino rusanzwe rubaye ku munsi wa nyuma uheze umwaka wa 2023. None runo rukino rwoba rugamije iki? Rwoba ari urukino rwoba rwari rwerekeye iki mu nkino zisanzwe ziba mu gihugu cacu cy'u Burundi? Yego, murakoze. Uru rukino ni umwaka ugira gatatu turukina, dukina n'abajene muri quartier. Uru rukino rwatunganijwe mu ntumbero yo kurangiza umwaka dusangira, twongera twinonora n'imitsi, twongera duhura n'urwaruka rwacu rwo muri quartier ngaho iwacu dusanzwe tuba. Yego, twavuga rero yuko no mu wundi mwaka bizobandanya mu ntumbero yo gufatana mu nda no kurabira hamwe urwaruka rwacu aho rugeze, haba ku mundero, haba mu bwinshi bwago, kuko urabona ko uko umwaka utashe usanga hariho abana bakuze. Ndetse n'uno munsi nk'ubu twabonye mu bakinyi twahuye hariho abana umwaka uheze batashobora gukina na twebwe, ariko uno munsi bashoboye gukina. Muri rusange ni intumbero yo kugira ngo dusangirire hamwe, twongere tuganire n'aba bana. Murakoze cyane. Mbega runo rukino rwoba ari ubwa mbere rwoba rubaye canke rwoba rumaze kuba, novuga ngo uko iminsi yari imaze iziragenda, uko imyaka yari imaze iziragenda? Bo urukino rugize gatatu. Uyu ni umwaka ugira gatatu dukina n'urugwaruka rwacu. Hama nk'uko mugenzi wanje yahejeje kubivuga, uru rukino turutegura kugira ngo tube hafi n'urwaruka rwacu, turukundishe inkino. Mubona yuko iki kibuga kiri ngahanye ntikimaze igihe kinini. Kuva rero iki kibuga kimaze kuboneka, niho muri iyi quartier yacu ko umwaka utashe twace dutangura kuza turategura runo rukino ruduhuza n'urwaruka rwacu. Murabona yuko ari ikibuga c'umupira w'amaguru turi hariho n'urundi rwaruka ruri ngahanye rufise izindi mpano zo gukina umupira w'amaboko. Turipfuza yuko no muri kazoza harimo tworonka ikibuga c'umupira w'amaboko ngaha muri quartier, naho nyene tuza turakina n'urwaruka rwacu, kuko urwaruka twakinye uno munsi n'aba footballeur mugaho n'aba basketteur nabo nyene tuzoshobora gukina mu mwaka uza canke mu yindi myaka izoza, mu gihe tuzoba twarose ikibuga c'uwo mukino. Urakoze cyane. Mbe kino kibuga gisanzwe ari ca quartier cankwe ni c'ikomine cankwe ni iciki? Mbo iki kibuga si ca quartier, si ni ca commune, ni ic'ishure riri ngaha muri quartier. Rero iyo dusanzwe dufise urukino nkuru unye turahitiza tukahakinira, ndetse n'urwaruka rwacu rurahagirira imyimenyerezo rimwe na rimwe. Tukibaza yuko ata ntambamyi, mugabo urwaruka rwacu nago hari igihe rugiye intambamyi mu gihe iryo shure riba rikeneye kino kibuga. Turasaba rero yuko muri kazoza bo mu ntwaro bozodufasha, tukaronka ikibuga cegukira quartier, urwaruka rwacu tukaronka ruza rwinonorera imitsi. Mbega ko ubu kino kibuga tubona mu citiza, kumbure turabona ni kwiva, umuntu aguye yoshobora kumererwa nabi, ntibishika ko ku bantu basanzwe bafasha mu bintu bijanye n'inkino, ibijanye n'imipira, mugashobora kuvuga ati twosaba kugira ngo hano hazobe nka tapis, irya tapis bashobora gukinirako, cankwe bahubake, bahazitire, kumbure mubashe kuzokina mumerewe neza? Ego, nk'uko mubizi ikibuga ni gishasha, naza ko ata myaka iyo birenga 5 kimaze, ndetse n'ishure ryagitunganije mu migambi ryari rifise, baravuga ko bashobora gushiramwo bagatera gazon naturel. Rero nibaza ko tworindira ko n'ibi ntitwari tuvyiteze, twongera tunasaba mu kurindira ko akamo nk'uko ubitubajije turakabateye batunganye neza kino kibuga, kuko ikibuga kinazitiye no kononekara usanga bigoye. Ariko nk'ubu uravye iki kibuga kiri ngaha gushika uno mwanya, jewe sinovuga ko umenga ni ishure, kuko gifasha abantu bo mu makartier atandukanye, abantu bo ngaha za Gahera, za Place Giswahili, nyuma nyene aha inyuma za Masenga hose. Rero muri rusangi nibaza ko ishure na komine yacu boshobora gufatanya mu kugira ngo batunganirize ikibuga ciza nk'uko babivuze. Ubona ko ari kw'isi yumye, ngaho uguye urashobora guca ukomereka, yego. Murakoze. Inyuma yuko ndababaza kumbura akajambo kamwe ka nyuma, mwebwe muba mwabibonye gute mu gihe abajene banyu babatsinze? Mwabyifashemo gute mumaze kubona babatsinze? Twe muri rusange twavuga ko badutsinze, kuko muri imyaka y'iwacu abantu twakinye, umuntu muto muri twebwe usanga abarusha imyaka 15, muto muri twebwe. Rero uravye ingene première mi-temps bakinije équipe imwe, deuxième mi-temps bakinisha indi équipe, twe muri rusange ntitwovuga yuko badutsinze, kuko première mi-temps badutsinze ibitsindo bibiri, kimwe nico twitsinze, deuxième mi-temps dutsinze igitsindo kimwe rukumbi. Kandi rero uravye imyaka y'iwacu nta n'umwanya w'ama entraînement dufise, ariko bo bama ngaha, ubona yuko ni nawe nivyo iboneye bari ngaha. Nk'igihe twofata nk'ukwezi imbere ko kwitegura, urabona ko batutuhava tuvana ngaha. Rero twe tugira ikibazo c'ubuzi, kubura umwanya wo kugira ngo dushobore kwitegurira urukino. Ariko nibaza yuko nk'abo twari turi kumwe, abatama bo ngaha muri quartier, nk'uko babibonye, mu mwaka uza tuzohava dufata umwanya ukwiye imbere wo kwitegura, kugira ngo urukino bidufashe kurukina neza, ndetse no kutaruha gose, kuko urabona ko barushe kubera imyimenyerezo mike, yego. Okay, murakoze cyane. Kumbure akajambo ka nyuma, dusa n'abasozera. Uru rukino nabonye ari urukino ruryoshe, rwerekana urukundo mu bajene ndetse no mu bene gihugu, ariko nibaza yuko ndarubonye ngaha aye kwaka gatumba Karera de quartier. Nibaza yuko nka mwebwe ku bwanyu mwobona gute kugira ngo runo rukino nko mu ntara zose canke mu makomine yose canke mu mitumba yose bibe, kugira ngo ubumwe bushishikare buba hagati y'abajene bari hamwe? Mwotera kamo gute abandi bantu b'Abarundi bagenzi bacu? Bo twebwe nk'uko twabivuze mbere, igihe twarihaye intumbero yo kuba hafi urwaruka rwacu, kuko rwaruka nibwo Burundi bw'ejo. Hama rero iyo umwana umuyegereje ukamukundisha inkino, atuma akunda n'igihugu. Niyo ntumbero rero twebwe tubakundisha inkino, tukabakundisha n'igihugu. Hama muri umwanya tuba turi kumwe ngahanye, birafasha yuko n'abaja baja kumarigara bataja kumarigara, kuko tuba turi kumwe, tuba turiko tubagira encadrement. Urumva encadrement y'umwana si muhira, si kw'ishure, no mu kibano no mu mibereho, ingene umwiyegereza biramwerekana yuko umuvyeyi amufitiye urukundo kandi ashaka yuko umwana wiwe abashika kure. Rero duhamagarira n'abandi bavyeyi bose yuko boba hafi y'abana babo, bakabakundisha inkino n'ivyigwa, gute baca beza bakunda n'igihugu. Akajambo ka nyuma. Ego, akajambo ka nyuma, twahamagarira n'andi makartier gutunganya inkino nk'izi. Birafasha mu kwinonora imitsi no kunywana n'abajene baba mu makartier atandukanye. Ndetse natwe nibaza ko twosaba abaturongoye muri quartier kugira ngo babishyiremo inguvu, bibe ibintu biba biteguye neza, pana ibyo kuba nka surprise, kuko urabona urukino. Rubaye habamwo ingaruka nyinshi kandi imbi. Ubona benshi vyabagoye, bakisabira gusohoka. Rero twashaka ko ama quartier amwe amwe ari hafi yacu bobikorera ko, kugira ngo ejo canke hirya y'ejo tuze duhure ku ma quartier, batabatama bo hariya n'abatama hariya duhure. Murakoze. Ego, murakoze cyane. Reka kumbure imbere yuko twibandaniza n'abajene, mwe mugende mutegure kugira ngo muze kubandanya mwifata neza inyuma y'urukino. Turabashimiye. Murakoze. Namwe. Reka dukumbure bano bajene nabo tubabaze: mwebwe uru rukino mwagwakiriye gute? Mwariko murahura n'aba musanzwe mwitwa ba papa banyu. Turabyishimira cyane kuko ni ibintu bitwereka yuko n'abavyeyi bacu, inyuma yo kutugaburira, bakadufungurira, bakaduha impanuro zimwe zimwe, bamwe bakabarihira amashuri bakiga, biratwereka yuko bafise urukundo, bashaka yuko tuba hafi yabo umwanya munini. Yego. Ego, ndashimye kuba mumpaye ijambo. Uru rukino ruratwereka neza yuko ababyeyi bacu batwitayeho. Tubandanya tubasaba bazogume badushigikira muri byose. Ego. Kumbure nabonye ko mwagize effort nyinshi zo gukina, ariko bavuze yuko mwagiye mugombora, mwagomboye équipe yose mu gice ca kabiri. Vyoba vyagenze gute? Ni intege nke z'abajene canke vyo mwabonye ko babateye ubwoba, mwavuga ati abavyeyi bacu barakomeye cane, bohava badutsinda ibitsindo vyinshi tukamaramarira ngaha hantu kandi vyitwa ko turi abajene? Oya, suko. Ni urukino rwa gicuti. Twari dufise intego umujene wese avyipfuza ave mu kibuga ashoboye gukina. Nico gituma twabikoze nka kurya. Ego. Ego, nk'uko mugenzi wanje yahejeje kubivuga, si ukuvuga ngo twari twarushe cange ngo twabatinye, oya, ahubwo nyene ni kwa kundi nyene rwa rukino rwa kivandimwe. Umva, umujene wese ahari abyifuza gukina, byasaba yuko nawe tumuha umwanya agakina. Ni nkuko n'abajya batama yaba bari benshi, byakunda yuko bashobora kugira équipe zibiri canke zitatu, bari nabo bari guhana umwanya kugira ngo nabone bakine bose. Niyo ntumbero twabihaye. Twafashe équipe imwe igakina igice ca mbere, indi équipe igakina igice ca kabiri. Mbega ndababaza ikibazo. Kumbure na kabazo koroshe. Ndavye ukuntu mwariko murakina munezerewe, mufurashe, murabona yuko mukiri abana batoyi. Aba bavyeyi banyu murabona yuko bageze kure, hariho abamaze kumbure kugera ku bintu bikomeye cyane. Mbega ku iri esha risanzwe ari ishira nari kukibaza bajya nuko bavuze ko bariko bitegurira kugenda ngo babafate neza, ngo babafate nk'abana banyu, bagiye kubategurira ibyo mushika mufungura ndibaza. Ariko nagomba ndababaze: nta projet mufise yuko mushobora kuvuga ati n'aba batama turafise projet, ikintu turiko dukorera hamwe, ngira kamaro duhuriye ko c'iterambere mu buryo bw'umubiri, mu buryo bufasha bw'umubiri, kugira namwe mutere imbere, muzoshike nko ku byo bashitseko? Ego, turiko turafise umugambi turiko turapanga, mbwa ntiturawiyumvira neza. Gusa biri mu migambi, vuba tuzobibashikiriza abavyeyi bacu. Turafise umuntu aduserukira, twapanze ko tuciyumvira umugambi wunguka, vuba turabushikiriza. Mugo uno munsi ntawe tuza gushikiriza, ntiturawutunganya neza. Kugira ngo kumbure bishitse hakagira ico muronka nk'ubu mwakinye, ntibarinde kuvuga ngo tugiye dukotize ngo bajya abana ngo dushike tubaha aka brochette n'agafanta cankwe ngo baze kumererwa neza, ariko mwikore ku byo muba mwararondeye hamwe nabo barabaterereye iyo mitwe, kumbure kugira ngo bazovuge tijya quartier Karera de irimwo abajene n'abapapa bunguriranira imitwe, bashitse ku kintu kidasanzwe mw'intara ya Gitega no muri kino gihugu c'u Burundi. Ego, nkuko ubu yaje kubivuga, twaravyiyumviriye, turabishikako. Gusa nyene umwaka uheze twari twavyiyumviriye turagomba kubitanguza, kubera nyene imvo z'amashure, abajene bamwe bamwe twagomba bari sa n'abarari duserukiye, bamwe baraja kwiga i Bujumbura, abandi bagenda mu zindi ntara, biba birapfuye uko nyene. Rero niyo mpamvu uno munsi nta kihari, kandi ndibaza no mwino ndwi itangura ntikizoba birakunda. Gusa biri mu migambi y'abajene bo muri quartier yuko twogira ikintu dukorera hamwe nk'abajene. Ego, murakoze cyane. Reka imbere yuko turangiza kino kiganiro cacu. Nagomba kumbure akajambo ka nyuma wogira ico uvuze ku bajanye n'abajene bashobora kuba batinya abavyeyi babo, bagatinya abantu bakuze, kumbure badashobora kubiyegereza kugira ngo bashobore kuba hamwe bagire ico bashitseko nk'uko umwe mariko murakina umupira. Kugira akajambo ka nyuma uba ushoboye kubabwira. Ego, murakoze. Jewe nkanje nk'userukiye iyi ekipe nashaka nsaba abajene bareke kuza baratinya aba bavyeyi, kuko ntushobora gusaba ikintu mu vyabo mutinya. Ego. Ego, nk'uko bimeze, twebwe turabyishimira cyane kuko abavyeyi bacu batuba hafi. Rero icyo twosaba abandi abajene ni uko bokwiyegereza abavyeyi babo, icyo babatumye bakagamburuka, icyo bababwiye bakabumvira. Ni naho hava ibintu, urukundo rwiyongera rw'umuvyeyi ku mwana, ugasanga ariko yumvira kumushikana ku yindi ntambwe atarishikanako. Reka tubashimire cyane. Murakoze cyane gose, natwe turabashimiye. Reka nanje ndabashimire. Ego, turashimye cyane, n'andi mu yandi amakaritsiye muzobihone mubikora nk'uko. Murakoze. Namwe murakoze cyane. Twari kuri ca kiganiro ku gatumba iwacu. Novuga ngo ntimwibagire kuja kuri YouTube, mugende mugize ico bita subscribe cankwe s'abonner, mugende mugize commentaire na partage kugira ngo bishishikare bibona benshi. Novuga ati mwarahezagiwe, tuzoba dusubira. Hari bose izindi ngana ataragwa avuse. Byose arabibona. Ahora byose se ngo ujye mu wa wundi wa uriya wa witi none amadirishya nzakubikorera muhira. Akometera ishuri. Cegeranye. Murabonye ukuntu kiwukuye. Abantu baba badugabanya ibintu bitwa ibinure. Niyo tuba. Aji. Niyo yatafise hahandi. Nacagiye. Mama arateguye. Umusaza hariya naboroye mwana. Njya musore kumenya ntareka arabyorosha. Harimo umuhungu ntazi kugira ngo Tete yangu Bikurambiwe tutara. Nashikigwa. Saza niwo mukika kwe. Turasubira muhira. We Petit Vayo. Fatari gukina. Bagusha mundi mugabo atari kuriya. Nano urazi ukuntu gakina? Ukuntu akina neza. Urazi ukuntu akina fresh ujya mugabo. Inama mu basaza. Ni nani? Goli. Ko bamukinye saza amuhaye ipasi ibihaha egera ngo nomuvuna menya guhana umva ntuyanze ikibuga wawe iriya tushe nta niyo babonye mbere refa baramyishe tushe nyene yawutwaye nka ujya turanganye ndanamusumbya amahane ana Shirai. None mwese muraro. Mwese muraro. Tondurumwe. Oya rimwe rya mbere. Nabifashe. Bekura. Okay. Injira amatera bagonga. Sawa. Mujye. Umuvye. Abawigeze. Umuvye. Okay. Binure. Binure ujyanye upakoze ku ibara. Okay. Wesati no wesati. Wesati. Turakurampara. Shikayo. Shirayo. Yego pe. Inda we binure. Tipu bakamurika agatera ishyuyu. Kwa binure. Asha nizo siryo carivunika ndaka. Yegera. Hey. Anako anze kuyiputsa n'ikigo. Ehe niyo ki. Ari kilometero yakurotse. Akaravye. Yari yanzu. Yegera. Injira tanga. Halo? Ayo matafuna je no yiki. Uramubona. Ayo matafuna je no yiki. Ariko yifatira amavideo. Subirayo. Nkaho bagize ikintu. Gena make. Oya. Majere mari no. Majere ntumuzanishe baratugombora. Iyo asanga kwa mutanga baragomba gutera amakuru yose. Oh! Baratwica. Ntajya baragomba. Kiratwica. Oya, na. Subira Idi. Sadi, ni za nkokore. Tia majere, tia. Piga mpoto. Ni wawe binure. Namwona Shari Rashford. Binure itonde binure. Ni cyakoze bikoresha. Nenda. Binure. Aba oji.